nie zaskoczy cię. Dziel się wszystkim każdego dnia, tak jakby to ostatni bóg. Co dziś zrobić mąż, choć nie bardzo chcesz? Nie odstąp to na jutro, z rodziną spotkaj się, znajomych odwiedź też. Nie odstąp to na jutro, przeżywaj każdy dzień, jakby ostatni bóg. Rodzina, szczęśliwą mąż i w życiu ci układał się. Wszystko coś w życiu chciał mieć, mąż tak jakżeś chciał. I myślisz, że wszystko już mąż, już nic nie zaskoczy cię. Dziel się wszystkim każdego dnia, tak jakby to ostatni bóg. Co dziś zrobić mąż, choć nie bardzo chcesz? Nie odstąp to na jutro, z rodziną